الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, бокьун буго хитӀаб гьабизе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннат цӀуниялдасан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабун бугелъулха кинабниги жоялъул нух. Гьеб суннатлъун ккурав чиясе гьелдалъун бугеб ажру-кириги бихьизабун буго. Гьеб нилъеца гьабулеб бихьараб куцалъ цогияз гьабуралъул кириги нилъ щолелдасанги гьарун руго. Аварагасул суннат цӀунун хьвади нилъер шаригӀаталъ нух буго, диналъул вацал ва яцал. Къокъго абуни, гьелдаса дие абизе бокьараб жо буго, нилъ хӀажатханалде жаниб лъугьин. ХӀажатханалде жаниб тӀамизе ккола квегӀаб хӀетӀе. ХӀатӀазда тӀад тапочка батаниги, гьелда релълъараб цогидабги букӀине ккола. БетӀералда тӀад тӀагъурги букӀине ккола, тӀагъурил аб жо такъия батананиги, цоги жо батаниги, бетӀералда тӀад гьебги букӀине ккола, диналъул вацал. КвегӀаб хӀетӀеги жаниб тӀамизе ккола, нахъе лъугьунеб мехалъ кваранабги тӀамизе ккола. Жаниб лъугьараб мехалъ, хӀажат тӀубалеб мехалъ, вахъун чӀун хӀажат тӀубай цӀакъ данде кколареб жо бугоха. Щай абуни, аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, диналъул вацал, вахъун чӀун кӀущулев руго гьаб заманалъ гӀемерав чи. Вахъун чӀун кӀущулев чи кин лъалев абунани, хӀажатханалде жаниб щвараб мехалъ кванан рахъалда гӀодовлъун букӀуна гъос парччи. Кин кӀолев чиясда вахъун чӀун кӀущузе, гӀодоб кафелги чӀараб, гӀодоб раковинаги бугеб бакӀалда жаниб? Гъоб жо тӀаде чероларищ, вац? Нужго балагье, диналъул вацал, раковина гьечӀунаниги, гьагъабасан цо тӀири нилъер къаркъала тӀаде байинчӀо букӀунаро. Бохдуда речӀчӀулагури. Гъоб бохдуда речӀчӀараб жо нилъер тӀажуялда речӀчӀул гьечӀи. Гъоб тӀажу бацӀцӀадаб букӀинги шартӀ бугелъулха как бегьизе кканани. Ва гъоб каки чуриги фаризаяб жолъидал, фаризаяб какалъе гӀоло хӀалтӀизабулеб. Гъоб каки чуриги буго фаризаяб жо, рацӀцӀалъи гьабиги буго кинабго жо, нилъеда тӀада фарзаласан бугеб жо. Щай абунани, гъоб мун вахъун чӀун кӀущугейилан абулеб буго аварагасул хӀадисалъ. Цоги абулеб буго аварагасул хӀадисалъ, гъоб, «إن عامة عذاب القبر منه». Гьеб кӀвашулги бицунлагоха. Хабал гӀазабалъул гӀемерисебго, гӀаммабго кӀвашудасан букӀунилан абун. Гъолъул рацӀцӀалъи букӀун гьечӀо, нилъ гӀодор рукӀун бихьизабун мухали кӀущулев чи ватананиги. Жакъа гӀумруялъул 50 соналса тӀадехун аравщинав чи вахъун чӀун кӀущулев ва туалеталда жанив. Вихьула гъосул бетӀер, бихьула, ваща бихьула нахъасан балагьараб мехалъ. Гьеб жоялъул рацӀцӀалъи гьечӀо, гьеб жоялъул как щол гьечӀо хали. ГӀакъубаги бихьун, какги щвечӀого, гӀадада заманги ун чи хутӀулей иш хали. ГӀодов вукӀине ккола, диналъул вац. ГӀодов вукӀараб мехалъ, абулеб буго, дуца квегӀаб хӀетӀеялде тӀаде цо дагьаб хӀалбиччайила. КвегӀаб хӀетӀеялде тӀаде хӀалбиччараб мехалъ, нилъер гъоб къватӀиб бачӀунеб жоялъе цо дагьаб бигьалъи букӀунеб буго. Нилъер рацӀцӀалъиялъеги бигьалъи букӀунеб буго. Гъоб гъодин гьабиялдалъун нилъ аварагасул суннат цӀунарал чагӀи ища. Гъодин гьабиялдалъун нилъер хӀажатги тӀубалеб буго, рацӀцӀалъиги тӀубалеб буго, аварагасул суннатги тӀубалеб буго. Гьелъ буго, диналъул вацал, гьаб суннаталда тӀадчӀеги гьабе, воре, нилъ рахъун чӀун кӀущуге. Гьеб жо буго кӀудияб черхалъеги зарал. Рахъун чӀун кӀущуялда жаниб черхалъеги бугила зарал. ГӀадада гурелъул гӀодор чӀун кӀущу бихьизабун бугеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьебги цоги аварагасул суннат мухӀканго цӀунизе букӀине. Воре, жаниб, хӀажатханалде жаниб ун мехалъ тӀагъурги кӀочонге, тӀад рокъов вугонаниги тапочкабиги кӀочонге, квегӀаб хӀетӀе жанибеги кӀочонге, кваранаб къватӀибеги кӀочонге, вахъун чӀун кӀущуялдаса цӀуне. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.